Hi everyone, my name is Vandana Malhotra. Today we will talk about some natural body sounds. So let's start. My first word for today is hiccup. Hiccup का मतलब होता है हिचकी लेना और इसका सेंटेंस क्या बन सकता है? In the middle of the prayer there was a loud sound of hiccup from the priest. My next word for today is burp. Burp का मतलब होता है डकार लेना और इसका सेंटेंस क्या बन सकता है? We might burp after a large meal. My next word for today is snore. Snore का मतलब होता है खर्राटे लेना और इसका सेंटेंस क्या बन सकता है? My husband snores. His snoring disturbs my sleep. My next word for today is yawn. Yawn का मतलब होता है उबासी लेना और इसका सेंटेंस क्या बन सकता है? Cover your mouth when you yawn. My last word for today is rumble. Rumble का मतलब होता है पेट में गुड़गुड़ होना और इसका सेंटेंस क्या बन सकता है? My stomach is rumbling. I think I am hungry. ये थी हमारी कुछ इंटरेस्टिंग बॉडी साउंड्स. आने वाली वीडियोस में हम और इंटरेस्टिंग वर्ड्स डिस्कस करेंगे. टिल देन प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल. थैंक यू वेरी मच.